Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam keberkatan, salam satu Malaysia, salam dari Borneo, Sabah, Malaysia. Okey, hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Di mana ada satu perkongsian. Dan sebelum tu kita apa-apa benda yang baik, kita mulakan dengan pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian Innova. Innova ini masalah dia aircon tidak sejuk. Innova tahun 2005 keluaran dia, tak silap 2006 lah lebih kurang. Boleh dikatakan Innova lama jugalah. Okey, yang pertama sekali, pada part yang pertama kita ada cerita bagaimana cara kita mendeteksi masalah Innova ini tidak sejuk aircon. Yaitu setelah kita buka, ternyata kita tes leaking, ternyata bocor di cooling coil depan saja. Dan kita telah ganti. Dan cooling coil belakang kita pakai balik, valve pun kita pakai balik. Kalau yang depan, cooling coil kompon kita tukar dan valve kita tukar yang original. Dan persoalan dia, kenapa kita perlu buat penggambaran selepas kita bongkar, kita barai semua dashboard. Kenapa kita perlu buat penggambaran hasil daripada selepas kita tukar cooling coil? Sebab kita mau tahu bahawa adakah selepas kita tukar cooling coil original ni dengan valve ni, suhu dia normal, apa suhu dia melebihi di bawah 10 derajat Celsius. Paling bagus adalah di bawah 5 lah. Kalau dapat 5, alhamdulillah, kundasan pun 11 derajat Celsius. Jadi bila kita buat pengecekan dan hasilnya, kita flushing dulu setelah kita cuci di luar. Sebab kita servis ni cuci saja, ya, kita cuci saja. Tapi bagian dalam tu kena flush. Dan tujuannya flushing tu adalah untuk mengeluarkan minyak lama dan untuk memastikan sukatan minyak yang baru masuk, dan juga untuk mengetahui berapakah sukatan minyak yang keluar, adakah sama dengan yang sepatutnya yang berada di dalam kompresor Innova ini. Dan ternyata bila kita flushing, masalah. Jadi sebelum kita cerita pasal flushing dan melihat hasil daripada proses servis dan juga flushing, kita tengok dulu sepintas lalu dia punya cooling coil. Okey, kita tengok cooling coil dia hari itu. Yang ini kita sudah ganti. Dia bocor. Ini sudah kita ganti dan banyak bocor lah, seperti video part 1. Ini tengok minyak ni, bocor lah, ni berminyak ni. Ini bocor. Sekiranya kita tidak rendam pun, kalau sudah ada minyak begini, mananya bocor. Minyak ni adalah minyak kompresor. Ketika gas disalur ke sini untuk membuat pembentukan ais, minyak pun ikut sekali. Dan kalau bocor, minyak akan keluarlah sekali, gas akan hilang di udara dan minyak akan tertinggal di tempat yang dia leaking lah. Jadi sekarang ini kita sudah ganti yang baru. Valve pun yang ini kita sudah ganti jiwa baru. Walaupun kita cakap dia boleh pakai, tapi tiada jaminan lah. Dan yang mengherankan kita ialah dia punya dryer ni, kompresor dia hampir-hampir dia jadi hitam, sistem yang hitam. So kalau kita nampak yang baru dia sebenarnya putih macam mana, sekejap saya ambil. Dia putih seperti ini. Okey, kita tengok yang baru ni. Okey, yang baru ni, ini hitam. Dan inilah yang kita ganti, dan dia duduk dalam sini. Dryer ni kita ganti. Dia duduk dalam kondenser ni. Entah ada bulat-bulat ni dalam ni. Bulat-bulat ni ada dryer bag. Dan kita ganti. Dan setelah kita ganti, valve kita ganti, dryer kita ganti, cooling coil pun kita ganti. Cooling coil depan saja sebab dia double blower. Dan setelah kita pasang, dan yang mengejutkan kita, kereta ini hampir jam kompresor dia. Kenapa? Sebab minyak tidak cukup. So kalau tengok minyak kompresor ni, sepatutnya kalau kita tengok sini, kameramen mungkin boleh nampak sini. Kita nampak Toyota, ya, Toyota Proton, apa ni, Suzuki. Ni Toyota. Kalau kita tengok Innova, tengok tangan saya, Innova. Sebelah sini adalah gas 720 gram, ataupun kalau kg 0.72 gram. Nah,
minyak ini adalah sebelah kanan saya nih 170 plus 10 170 ml ataupun 180 ml. Jom kita tengok hasilnya setelah disedot, betulkah dia 140 ml. Apa yang mengejutkan kita tengok sini hanya 40 ml saja. Nah, 40 ml, betul lah? 40 ml, betul lah? 40 ml, oke, 40 ml saja. Jadi bagaimana lagi 100? Ini 180, mana lagi pergi 140 ml? Mana perginya? Kalau tengok di sini tahun 2004 lah Innova, dan ke atas lebih kurang 180 ml sepatutnya di sini. Minyak yang sepatutnya keluar daripada kompresor kereta tu sepatutnya keluar 180 ml. Kameramen boleh nampak 180 nih. 180. Nih, sepatutnya minyak yang patutnya keluar dari sana ini minyak yang sedut 180 di sini. Tapi yang mengejutkan kita hanya 40 ml saja. Bagaimana itu minyak dia? Kalau kita biarkan minyak kompresor ini tidak ditambah ataupun kita tidak tukar, boleh menyangka kompresor akan leaking. Ya, boleh nampak? Kameramen boleh nampak kah? 180 sepatutnya, tapi yang keluar hanya 40. Jadi bagaimana lagi 140 ml? Banyak tuh 140. Jadi jawabannya balik kepada inilah. Di mana dia perginya? Ialah di tempat sini dia pergi. Nih, tempat dia leaking. Di sinilah dia keluar tuh minyak kompresor. Sebab itu kalau kompresor kita cooling coil leaking, jangan diamalkan tambah-tambah gas. Apabila kita suka tambah-tambah gas, minyak kompresor itu akan habis. Pasal sepatutnya minyak kompresor itu dia rolling kembali ke kompresor. Tetapi apa yang jadi? Bila dia bocor, gas akan keluar dan minyak akan keluar sekali. Sebab itu kenapa 140 ml banyak tuh. 140 ml hilang. Dia hilang kemana? Hilang di time bocor sini cooling coil. Sebab itulah kadang orang yang suka tambah-tambah gas, walaupun dia sudah tahu ada leaking, jangan amalkan tambah-tambah gas. Ya, itu yang kebaikannya kalau kita flushing. Satu, kita tahu berapa yang sebenarnya dalam kompresor ada di dalam. Yang kedua, tujuannya flushing ini kita mengetahui apakah warna minyak yang ada keluar daripada sistem. Yang ketiga, kita dapat memberikan sukatan yang sebenar. Jadi sekarang ini minyak sebelah kiri kita adalah minyak baru. Inilah minyak yang sebenarnya masuk di dalam apa nama? Ini kita pusing dia. Oke. Kita pusing. Ini minyak kita sudah masukkan, minyak baru. Flushing ini satu, kita untuk tahu membersihkan sistem perutnya di dalam. Kedua, kita mengetahui berapakah minyak yang keluar daripada sana. Ketiga, kita boleh tahu apakah warna minyak yang keluar. Keempat, kita dapat menukar minyak yang baru dan seterusnya boleh masukkan balik 180 ml. Ini minyak baru sebelah kanan saya. Sebelah kiri ini adalah minyak yang kita tarik menggunakan mesin, yaitu hanya dapat 40 ml. Jadi setelah kita flushing, kita sambung balik cooling coil masuk ni, kita masuk balik cooling coil baru, valve baru, belakang punya ni kita kita pasang balik dan kita tengok hasil dia. Adakah sejuk dia kala ini kala kundasan. Jom kita akan tengok masuk dalam. Oke, jadi sekarang ini kita tengok dulu sekejap sebelum kita masuk dalam, tengok bacaannya. Oke, sekarang kita sudah enjin tengah jalan. Oke, tengok bacaan gas. Tapi kompresor dia macam-macam, tidak berapa cantik sudah, tapi dia alhamdulillah masih boleh capai. Coba tengok. Sepatutnya dia 25 atau 30, tapi dia naik 30 berapa nih? Macam-macam dekat 40 sudah dia. Dan kedudukan gas pun alhamdulillah oke. Coba sini. Kameramen nampak gas dia? Gas dia 19 ya. Yang kompresor dia lebih kurang 35 begitulah, 38. Sebab di sini 50. Ini kosong bagi 2 25 kan. Lebih kurang 30 lah, begitu lebih kurang. Jangan lebih 50 lah. Lebih 50 bacaan kompresor tidak berapa bagus. Jadi apa yang penting sekarang ialah minyak kena cukup, kompresor kena bagus, dan sistem kena bersih. Cooling coil tidak boleh ada bocor ataupun ada sistem lain yang leaking, pipe kah, di pressure switch kah, tidak boleh ada leaking. Oke, so kita tengok apakah hasil dia. Kita ke dalam, berapakah sejuknya yang didapat. Oke, kita tengok berapa sejuk yang dapat. Ini yang satu, ini kita turun. Ini kita pakai termometer yang ini. Oke, kameramen boleh tengok. Ya, dia bacaan dia macam 4. Ya, 4 ke berapa itu? Lebih kurang kameramen, sini lurus. Gini. Oke, tengok dia macam 5-4 lah begitu. Oke, kosong ni ais Kosong ni ais. Kosong ni ais. Dan kita sekarang ini di belakang pun lebih kurang sejuknya sama.
Ni belakang kita sudah pasang dashboard, di belakang pun sudah pasang. Belakang pun sejuk lebih kurang. Cuma kita tiada termometer lagi tes tadi, jadi kita tengok di depan, belakang pun sejuk. Tengok kameraman sini. Sejuk, semua sejuk. Belakang pun sejuk. So alhamdulillah. Jadi kita tengok sini meter ada tak keluar signal yang tidak dikehendaki. Setelah kita pasang yang airbag ini, memang ownernya cakap memang sudah keluar asal. So kita takut ganti-ganti dashboard, ada benda lain lagi, airbag lah keluar, contohlah ABS lah keluar. Ini sekarang okey. Jadi airbag saja memang ownernya sudah maklumkan, dia sudah memang keluar. So memang dia sudah maklum, bukan sebab dari kita. Jadi apa yang paling penting dalam sistem aircon ni ialah kita mesti mau flashing. Kita pastikan cooling coil tu kita pasang dengan yang original, sebab nak buka dashboard ni susah. Tak boleh curi dari tepi macam kereta lama ataupun kereta Honda. Tak boleh kita angkat sama tulang, dia pieces by pieces. So lebih baik kita tukar dengan yang apa nama, yang original, supaya hasilnya lebih puas hati. Dan sekarang kalau kita tengok kameraman, bacaan dia 4 dan kipas baru nomor 1 ya. Kalau tengok ni kipas dia nomor 1 dan yang kita paling sejuk lah. Paling sejuk iaitu dapat 4 lah. Walaupun kita kondenser kita tidak ganti ya, cooling coil saja yang bocor saja, dengan dryer valve saja kita ganti. Itu pun depan saja, belakang kita tidak tukar lah. Kita tidak tukar. Dan saya rasa bacaan di belakang pun mungkin mencecah dalam begitu jugalah. Sebab di belakang ni sejuk. Saya nak buktikan pun susah. Yang pasti dia sejuk lah semua belakang. So cooling coil sini. Jadi kita tengok dulu, kameraman tengok berapa minit sudah? 11, 12. Jadi apa yang paling penting dalam sistem aircon ni, yang pertama sekali kena flushing. Jangan servis saja tapi kita tidak flushing. Saya flushing ni banyak kebaikannya seperti saya jelaskan tadi awal-awal. Yang kedua, kita servis untuk cuci luaran, flushing untuk cuci dalaman. Dan juga untuk tahu bilangan gas dan juga kuantiti gas dan juga kuantiti minyak yang masuk dalam, ngam ke tidak. Yang kebaikannya flushing ini sebenarnya tujuan satu saja, itu membersihkan sistem dalaman dan memanjangkan jangka hayat kompresor. Itu saja tujuannya. Kalau kita servis saja, kita agak-agak minyak masuk dalam saat tiada mesin, mungkin sejuk juga, tetapi tidak tahulah jangka hayat dia, mungkin kompresor akan menghadapi masalah. Jadi kita kena ikut spek dia lah. Jadi setakat ini itu saja perkongsian pada hari ini untuk part 2 kereta Innova yang kita telah servis. Dan alhamdulillah, semoga video ini dapat memberi manfaat dan sedikit info tentang apakah kelebihan kita servis aircon sekali jalan dengan flushing. Bukan servis saja tapi kita tidak flush, sebab flush ini di dalam piping. Macam mana kita nak cuci kalau tak ada mesin? Okey, jadi itu sajalah. Jadi sekiranya video ini bagus ataupun ada manfaatnya ya pada yang subscriber lama saya yang sentiasa menyokong saya, terima kasih banyak. Semoga anda semua dimurahkan rezeki. Kepada yang baru menemui channel ini, selamat datang dan jangan lupa subscribe kalau sekiranya info ini bagus. Kalau tidak berapa bagus, tidak apalah, boleh abaikan saja, tidak ada masalah. So kita di sini wujudkan channel adalah untuk kita share saja, dan mungkin juga anda boleh komen ataupun sedikit memberi pandangan. Mungkin juga anda pengguna Innova, dan juga mungkin anda juga adalah bengkel, mungkin juga anda adalah sebahagian daripada grup-grup kereta di Innova, dan boleh komen-komen saja yang membina, bukan kondem komen yang membina, untuk sama-sama kita naikkan ini channel saya. Semoga orang lain dapat manfaat yang sama. Sebab kadang-kadang kita tidak tahu, rupanya flushing ini sangat penting. Banyak orang tahu. Jadi yang orang tahu servis aircon saja. Servis aircon tu cuci luar saja, ganti cooling coil yang bocor. Tapi macam mana kita nak tahu kuantiti minyak ada di dalam, dan macam mana nak sedut minyak yang lama? Kita nak tonggeng boleh, tapi pompa muka bersih semaksimal yang boleh, tanpa menggunakan high pressure ataupun vacuum yang kita sedut, menggunakan mesin yang di luar tadilah. Jadi setakat itu saja. Sekiranya ada komen-komen yang baik, boleh komen di bawah. Sekiranya ada cadangan pun boleh. Mungkin terdapat kelemahan dari segi penggambaran, mungkin juga terdapat kelemahan dari segi sistem kerja, boleh komen-komen di bawah. Tapi jangan kondem, komen yang membina saja, untuk kita sama-sama belajar. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.